ครับเพื่อนๆพี่ๆสวัสดีนะครับสู้นะครับพี่ๆสวัสดีนะครับธรรมะสวัสดีครับพี่จักรินโอ้หลุดอย่างเงี้ยไอ้หล่นอย่างเงี้ยไอ้เวรเนอะเข้ามาแล้วนะครับรบกวนฝากกดซับสไครป์ฝากกดติดตามให้หน่อยนะครับวันนี้เชียร์อาร์เซนอลเป็นเพื่อนผมหน่อยนะดูคนเดียวมันเหงาครับเชียร์อาร์เซนอลหน่อยฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับพี่ๆรบกวนด้วยเอาสวัสดีเด้อสวัสดีเด้อทุกคนสวัสดีเด้อทุกคนKetty then who came deep, but Odegaard has it back. He sprays it out towards his left side for Tomiyasu. Chests it down the line then to Martinelli. มาโทมินี่โทมิยาสุลงเป็นตัวจริงด้วยนะครับแบ็กซ้ายนี่ทิมเบอร์ก็เจ็บจาเบลเจซุสก็ยังไม่หายวันนี้เหมือนเบนไว้จะมีอาการค่อนข้างจะบาดเจ็บยังดีนะครับวันนี้ได้มีตัวใหม่นะครับมีชื่อเป็นตัวจริงด้วยมีดาวิดลาย่าอย่างเงี้ยครับโอเล็กซานเดอร์เชนโกแล้วก็เควีออกาเบียลนั่งดูเฉยๆเหรอเชียร์หน่อยดิโถผมยังเชียร์แมนยูพี่เลยนะพี่จักรินพี่ไม่เชื่อเหรอGo over to this near side for an in-swinger. The previous one was far too easy for Sam Johnson, as you said. See Saliba and Declan Rice just under his nose at the moment, trying to put him off. Yeah, what can they do from this set piece? นะครับใครเป็นแฟนเซนอนนะครับเข้ามาแล้วทักทายกันได้นะครับพี่ๆมา15นาทีผ่านไปยังเสมอกันอยู่0-0 Like those ones towards the near post, like the one they're floated in a bit more, at least just further into the box. It was Lerma that was in there. He's definitely got the job of staying on Declan Rice. Johnson's got two Arsenal players right next to him on the line, just trying to crowd that area as again they step up right-footed in swing, and that's right under the nose, and it's a good header away again, strong header away, few yards off the goal line, back to Martinelli, delivers another one with the right foot towards the far post, should have been left. โอ้ยอาร์เซนอลได้ลูกเตะมุมครับพี่ๆเพื่อน There's a nodded down ball from Declan Rice, and it's into the grateful hands of Johnson in the ฝากแฟนอาร์เซนอลนะครับช่วยกดติดตามกด Subscribe หน่อยนะครับทีมตัวเองแพ้ขอนั่งเชียร์เฉยๆวันนี้ไม่รู้จะรอดไหมเนี่ยเจอพาเลทในบ้านด้วยอาร์เซนอลก็ไม่ถูกโลกกับพาเลทด้วยพูดตามตรงเลยครับเปิดไปเอาเว้ยอย่างได้เว้ยWhilst Palace still did well with the clearance, I think they've dealt with all the corners so far rather comfortably. Whether that's good defending or just the poor crossing from Arsenal, but yeah, when the rebound comes out to Martinelli again, there's still a few bodies up there, including Declan Rice, but yeah, they just didn't make the most of it. Yeah, Eze's got a bit of space now. Toe pokes him out to the right side for Ayu. Ayu then has Tomiyasu coming up against him, drifts infield across. มาเดลี่เปิดไปไหนละมึง
เดคแคนไลท์โอ้โหมงไม่ดีอีกเว้ยสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนทุกคนเอามาแล้วนะครับรบกวนฝากกด Subscribe ฝากกดติดตามนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะครับพี่ๆเพื่อนฝากด้วยฮาวเวิร์ดถ้าวันนี้มึงทำไอ้เหี้ยอะไรไม่ได้นะมึงออกไปเลยมึงนั่งสำรองเลยมึงอะถ้าวันนี้มึงทำอะไรไม่ได้อีกอะเอาฟาบิโอเวล่าจอร์จินโยมาดีฝ่าถ้าวันนี้มึงยังทำอะไรไม่ได้อีกนะเดี๋ยวสมิธโลก็ได้ทอซาก็ได้ไอฮาวเวิร์ดไอลูกไก่สวยครับเอเซ่ออกไปทางขวาไปที่อายุAnd then it's Rice that blocks the shot, but as you say, yeah, as soon as Havertz slips down there, then there's that space to run into, and very few Arsenal players willing to วอดเปิดไปไม่ถึงครับบอลล้นไปบุกโยซาก้าWe saw one that called into a save from Aaron Ramsdale earlier on, so they are getting the shots away. It was a bit of a calmer start from Palace towards the beginning of the match, with Arsenal maybe getting on an early front foot. But they've grown into it well, Roy Hodgson's men, but they do have to be careful on the counter.When they have that sort of positivity of getting these shots away, Arsenal could so easily. เอเซ่เนี่ยเฟี้ยวนะซื้อมาแพงเล่นได้แค่นี้เหรอครับแวดผมไม่ได้คิดจะชอบมันอยู่แล้วพี่ผมพูดตามตรงเลยผมไม่เหมือนไอ้เมาส์เมื่อคืนเลยA nice ball for Odegaard as he just sort of controls it with the thigh and then goes back in field towards Rice, who has his ankles taken away from him by Edouard as they take it quickly and short. Saliba again just allowed to hold on to it pretty much midway through Palace's half. Rice again, Odegaard popping the ball around nicely, having to be patient to try and get him behind. It's not been as easy as it was in the first 10 minutes for Arsenal when they were getting him down the right. Palace have definitely shored up that side, and that's why Arsenal the last sort of 5 minutes have tried to come forward down the left a little bit more as Odegaard does have possession, running across the centre towards Tomiyasu now down the slope. มาเดลี่อย่าลืมนะพี่เพื่อนฝากมาแล้วนะครับเข้ามาแล้วนะครับผมฝากกด Subscribe ฝากกดติดตามให้ด้วยครับใครฮาวเวิร์ดคนนี้อาจจะได้บอลมากขึ้นนะโทมิโอ้โหไม่ยิงอีก Structured defensive play by Palace at the moment, not allowing Arsenal to get through. It's a lot of passes, although it's a lot of running that Palace are having to do, trying to tie the legs, you feel, are Arsenal as it's with White down the line towards Partey. Partey then again goes back towards halfway and Saliba will have it. Odegaard allowed to turn. And a nice quick ball out towards ประกาศพี่วัชรพงศ์บอกประกาศเมื่อกี้ผมตดเลยครับพี่ตดตามสบายถ้าพี่อยู่คนเดียวอ่ะอย่าไปตดให้คนอื่นดมนะพี่รบกวนนะครับพี่เพื่อนฝากกด Subscribe ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับรบกวนหน่อยยิ่งเพื่อนกดไลค์เยอะมันยิ่งเปิดการมองเห็นเพื่อนท่านอื่นนะครับฝากด้วยรบกวนด้วยนะครับ Odegaard then trying to get room for a shot if he can, holds on to it, still trying to get room, 2 Palace defenders up against him, finds Martinelli, back towards Tomiyasu looking to deliver, holds on to it, goes back down the line to Havertz again. นี่ครับพาเลซก็ตั้งโซนดีอ่ะเฮ้ยกดไลค์ให้แล้วขอบคุณครับBut with that, I can hand over to Ben because we're nearly 24 minutes are in. It's Crystal Palace nil, Arsenal nil. Still the Gunners in possession. โทมัสปาเต้แม่งแผ่นของไอ้ต้ามึงเอาปาเต้มาเล่นแบ็คขวาโอ้โหดูดีครับโอกาสไม่เห็นใครฮาวเวิร์ดมาเล่นตรงเนี้ยมึงน่าจะได้มีโอกาสมากขึ้นสวยฮาวเวิร์ดมึงจับบอลหลุดอีกฮาวเวิร์ดต่อพี่วัชรพงศ์เป็นแฟนทีมบอลทีมไหนครับรายงานมาได้นะครับพี่ท่านอื่นเป็นแฟนบอลทีมไหนเข้ามาเชียร์กันได้หมดเลยนะครับสวยไปแล้วครับมากาเบรียลมาเตลี่สวยกาเบรียลโอดิการ์ดเอายังไงดีวะครับบอลอยู่ที่ใครฮาวเวิร์ดผมไม่เยอะสุดตอนนี้ผมปวดขี้เลยพี่โทมิจะเปิดไปโอ้โหบุกโยซาก้าจับบอลยาวไปหน่อยแล้วบอลยังเข้าทางแค่ไลท์เอาครับลืมนะเพื่อนพี่นะสวัสดีนะครับเพื่อน10 กว่าคนนะครับรบกวนฝากกดติดตามนะครับฝากกดถูกใจไลน์นี้หน่อยนะครับแล้วก็ใครใจดีนะครับใครจะสนับสนุนช่องก็QR Code หรือว่าเลขบัญชีด้านล่างของที่เพื่อนๆเห็นได้เลยนะครับขอบคุณครับผมแฟนหงครับหงแดงชนะ 3-1แต่แมคอลิสเตอร์มันโดนแดงอะดิพี่มีปัญหาเลยเล่นดีด้วยแมคอลิสเตอร์ลิเวอร์พูลยิ่งไม่มีกองกลางอยู่ด้วย
แม็กอลิเซอร์โดนใบแดงก็โดนแบนอีกเหมือนนุนเยสเมื่อฤดูกาลที่แล้วเลย get him to play the ball down the line and run after it. It was just literally just drop it towards me. And Tomiyasu knew what he was going to do. I think if it was a bit more movement from IU to sort of force Tomiyasu or someone else to come over, it could have opened it up a bit more. Well, as we just see the statistics come up after 25 minutes, Palace have actually had more of the shots now as changed that with an in-swing. โอ้โหสวยครับไปครับวอร์ดได้บอลครับเจอวอร์ดมี IU ทำทางอยู่ครับไปที่ IU เปิดเข้ามือแลมเดลเว้ยแพ้3-1 กับ 2-0 ใครเสียเปรียบครับแพ้ 2-0 ครับขอถามหน่อยแพ้ 3-1 กับแพ้ 2-0 แพ้ 3-1 ครับพี่แพ้แพ้ 2-0 เสียเปรียบครับพี่เพราะ 3-1 เรายังมีประตูบวกแต่ถ้าประตูได้สมมุติว่าถ้าเราประตูได้เราได้มากกว่าประตูเสียเราก็ได้อันดับมากกว่าใช่ไหมครับแต่ถ้าสมมติแฟนหงชนะ3-1ถือว่ากระจอกมากครับชนะทีมอ่อนอย่างบอลมัดปุ๋ย เอาแล้วแฟนแมนยูพี่ประพลไม่มาพี่วัชรพงษ์มาแทนแล้วครับเอาแล้วพี่จักรีมีคนเถียงแล้วเอ็นเกเทียไม่แดงไม่เนี่ยวะผมก็ไม่แน่ใจนะ3-1 กับ 2-0ใครได้เปรียบวะพี่วะแหมเล่นซับผมมาคิดตอนตี 2ด้วยโอ้โหนอนก็ไม่นอนสมองไม่ค่อยปลอดโปร่งตอนเนี้ยright on the hooter and he stayed on his feet Ward to try and prevent it. Well, maybe a cross coming in. A cross never came in the end, and Gettier trying to buy the penalty wasn't given. There's clearly a fair argument for simulation. Free kick away. ตัวไม่เหลืองไปเลยมึงไงห้าวนะ Didn't give it, and in the end, it's Arsenal with a set piece about 35 yards from goal. It'll be a left-footed swinger from Odegaard. He goes to take it, opts not to. Everyone on the edge of the 18-yard area. They all go back in their position. 3 Arsenal players offside, 3 onside as they make the run towards the back post onto the head of Thomas Partey. I think it was. The referee may have given a foul as อย่าลืมนะครับพี่เพื่อนฝากกดถูกใจให้หน่อยนะยิ่งฝากรบกวนนะครับกดถูกใจกันเยอะหน่อยยิ่งกดถูกใจเยอะมันยิ่งไปเด้งหน้าฟีดของเพื่อนท่านอื่นนะครับยิ่ง2-0สิครับไม่เสียประตูถือว่าดีใช่ไหม2-0ดีกว่าfree kick. It was as if Odegaard was waiting to see what Palace were going to try and do defensively, whether they're going to all rush out, and it's like a false start. And he's had a little bit of Odegaard what Palace จะเป็นคนเปิด try and do in their defensive sort of set piece structure there, and trying to sort of rush out, which I don't. Odegaard. Yeah, just there from Arsenal the execution from the set pieces. Arsenal putting the squeeze on. Odegaard เล่นโอเดการ์ดเปิดไปมงโอ้โหปาเต้มงหนาไปอีกนิดเดียวโอ้โห Another tackle comes in from Saka and it comes all the way to Eddie Nketiah. Great turn ahead of Joachim Andersen with the left-footed effort. About 8 yards from goal. It did beat Sam Johnson, but it didn't beat the post. Yeah, it was a lovely bit of quick footwork there from Nketiah. Good strength as well. I mean, he completely does Anderson, and that initial move there from Anderson wasn't good enough. แต่วันนั้นแมนยูก็สู้นี่ไม่ได้จริงๆนะพี่เพื่อนแมนยูก็สู้แบบสู้สเปอร์ไม่ได้จริงๆนะในช่วงครึ่งหลังอะช่วงครึ่งแรกยังสู้กันได้อยู่นี่โอเคนะเพื่อนๆสว่างพอเห็นชัดนะสว่างไหมเอาไอ้เหี้ยยิงเรียบร้อยไอ้เหี้ยชนเสาโอ้โหโอ้โหไอ้เหี้ยเนี่ยครับเพื่อนๆดูดิไอ้เหี้ยยิงด้วยซ้ายโอ้โหเย็ดเท่แม่งแม่งชนเสาเหลี่ยมนอกไปอีกดูยิงโอ้โหบอลไม่โค้งjust hit the post this evening at Selhurst Park, but as I said, already got a goal to his name this season.
decent replacement in the eyes of Mikel Arteta for Gabriel Jesus, who is สว่างคาตา ไฟนี้ผมมันยังปรับมันเบามากมันเป็นไฟแบบผมซื้อมาดวงใหญ่มันชัดมากยิ่งสว่างเกินไปเนาะเป็นไฟแบบโอ้โหนิ้ว ligament injury, which will see him out for perhaps all the way into the end of the season. But ถ้าสว่างไปมันก็ไม่ดีอะชอบ but big money spent on Yurin Timber as Arsenal just win a free kick there inside Palace's own half. Bukayo Saka going down with his back face to goal. Yeah, a lot of money spent by Mikel Arteta, and it's always devastating when พี่จักรีวันนี้ไม่ได้ทำงานนะครับพี่พี่ยังทำงานโรงแรมอยู่ไหมยังทำอยู่ไหมครับพี่จักรีใช่ไหมผมจำไม่ผิดนะจำผิดผมขอโทษด้วย Premier League career to receive such a terrible blow. Yeah, and unfortunately for a manager, there's nothing you can do to legislate for that or prepare for that. Really, unfortunately, injuries are a part and parcel of the game, and he has to sort of rethink whether they dip into the market for another defender. I don't think they will because they've spent so much already. It would have to be someone on loan or a creative deal anyway, like they kind of have done with David Raya. But yeah, big money spent in the โอ้โหซาก้าได้ฟาวเว้ย the title last season, and ultimately they. เพื่อนๆเข้ามาแล้วนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะทำแล้วครับแต่วันนี้เลิกก่อนอ๋อโอเคครับพี่ลูกค้าเยอะไหมพี่เดี๋ยวนี้วันไหนไปเที่ยวโรงแรมเดี๋ยวผมไปเที่ยวอุดรเดี๋ยวผมไปนี่นะไปพักนะพี่จะไปเที่ยวลาวก็เดี๋ยวเราไปนอนอุดรก่อนใช่ไหมพี่ผมก็ไม่รู้ว่าการไปเที่ยวลาวต้องไปยังไงแฟนผมเขาอยากไปเที่ยวลาวเดี๋ยวก็รอลูกโตกว่านี้ก่อนเดี๋ยวจะไปเที่ยวลาว Plenty of money spent. The likes of Declan Rice, who is on the ball at the moment in the centre of the pitch. Chelsea, plenty of money spent, but suffered a rather disappointing, that's putting it lightly, really, defeat against West Ham United yesterday. So a chance for Arsenal to keep up with the citizens who, as you said, James, have started perfectly. 2 wins from 2, 4 goals scored, none conceded. But as Arsenal try and find the opener ก็ครึ่งชั่วโมงผ่านไปนะครับอาร์เซนอลก็ไม่ได้เหนือกว่าเท่าไหร่นะเพื่อนๆไม่ได้เหนือกว่าที่นี่เลยอ่ะ Palace, of course, returning with Roy Hodgson towards the end of last season, who did have a slight concern of a potential relegation drop, but he's had a brilliant return to South London. He's managed 11 games since his return. He's won 6 of those, drawn 3. สถิติการครองบอลนี่เป็นยังไงบ้างขออนุญาตดูนี่ครับอาร์เซนอลนี้ครองบอลไป67คิสตันบาเลต33แล้วโอกาสยิงของอาร์เซนอลก็แค่5ครั้งคิสตันบาเลต4อาร์เซนอลยังไม่เข้ากรอบเลยนะครับ5ครั้งเนี่ยบาเลตมีเข้ากรอบไป1ครั้งแล้วat the irony being that he just seems to have revitalized the Palace team. Yeah, it's strange. It's like I don't know. He's like a warm blanket, isn't he? When he comes back. รอประตูแรกของอาร์เซนอลตอนนี้ใช่ครับถ้ายังทำไม่ได้ก็ยิ่งกดดันตัวเองไปเรื่อยๆอ่ะ During his time in Palace before he came back, but since he has come back, there was something on the lines. I think they're averaging 5 more shots at goal per game than they were under Patrick Vieira. I mean, they're playing on the front foot, and got to give credit as well because Wilfried Zaha has left. He's not there anymore. Even though he was a divisive figure at times, he was one of the star players, if not the star player. Michael Olise is injured. It looked like he was going, but now he's staying, having signed that new contract. They've not been really splashing the cash, and the summer arrival that they've got is injured at the moment as well. In Mateus Franca, I think it was, wasn't it? So he's had to deal with the bare bones at times, but experience can mean a lot in the Premier League, and he's certainly done well at the Eagles. Well, it's either a lost contact lens or มีใครเจ็บอ่ะไลท์เหรอไลท์เจ็บเหรอไลท์เป็นไรอ่ะ Well, the physios may have been putting an eye patch on the number 41, but now Palace might punish Arsenal for the man down. Jordan Ayew goes down under the challenge from William Saliba. I think that's a penalty. The referee hasn't given it. มองไม่เห็นนะผมไลท์เหมือนคอนแทคเลนส์หลุดนะครับเพื่อนๆ It's an intriguing one. He hasn't raced over to the linesman who he is by on this near side, but a great turn of pace to get ahead of the Arsenal defence. He was more or less through on goal. He was about 10 yards from Aaron Ramsdale's goal, and Saliba comes flying in. We haven't seen a replay of it yet because the ball still is in play. Declan Rice is back on the pitch, so Arsenal are back to their full 11 as they look to now come forward and break the deadlock. Saka plays it back
เอาละครับเพื่อนๆสวัสดีนะครับพี่วินเพื่อนเข้ามาแล้วนะฝากกดไลค์ด้วยกดแชร์ด้วยกด Subscribe ด้วยสู้ครับอาร์เซนอลเรามาสู้ต่อครับพิซซัมเบเลตเอาโอเคไฮแวตยังได้ครับเฮ้ยใครวะซาลิบาโอ้โหเย็ดเคดีแก้ตัวทันโอ้โหโอ้ซาลิบาไม่เอาดิอย่าเล่นอันตรายนี่ครับเดคไลท์มาแล้วใส่คอนเทนต์เลยมาแล้วมาเตลี่นี่แม่งโคตรเฟี้ยวเลยอะผมจะบอกอะไรให้แม่งโคตรคุ้มอ่ะผมเห็นแฟนลิเวอร์พูลอยากได้ชิบหายเลยมาเตลี่เนี่ยsort of reaction was showing that much is because he was yellow carded and he wouldn't want to remonstrate too much with the referee but superb challenge it really was we will take the โอ้เดคไลท์โอ้สวยเอาเอ็นเกเทียยิงไอ้เหี้ยมึงยิงไปไหนล่ะโอ้ดูไลท์ส่งดีครับเพื่อนๆยกนิ้วเลยอ่ะโอ้เอ็นเกเทียมึงทำส้นตีนอะไรมึงไม่ยิงเต็มข้อมึงจะไปชิปหายไปเลยไงเวนดูดิครับไม่ล้ำแน่นอนโอ้โหโอ้โหดูไลท์ส่งดิครับเพื่อนๆแล้วดูชิปดิโอ้โหชิปไปไหนของมึงอ่ะโอ้But yeah, just got his bearings wrong, perhaps. Just, I think that's why Arteta doesn't have the trust in him to lead the line completely in, which is why they probably need Gabriel Jesus to come back sooner rather than later. นะครับเอดูอาร์เอดูอาร์เปิดเข้าไปเดคไลท์อีกแล้วมันต้องอย่างนี้สิวะเดคไลท์ไอ้หนุ่มหัวไปก่อนโอเคแคร์แวดสวยโอ้เมื่อกี้รู้เองเกทีไอ้ขวยมันจะด่าสัญหาเลยนี่แค่ไลท์ดูการดักบอลดูเลยครับซาลิบาปีนี้ไม่เจ็บนะปีที่แล้วเจ็บนิ้วหูน้ำตาแทบไหลไม่เอาแล้วนะแล้วอนาคตทั้งสโมสรแล้วก็ทีมชาติฝรั่งเศสตัวจริงแน่นอนไม่ต้องห่วงซาลิบารองแชมป์โลกเราก็เคยเป็นมาแล้วNo foul given, but the referee is going to stop it because, well, poor old Odegaard. I think he was in between that sandwich, wasn't he, of Ben White and Edouard. ทำเรื่องมาเตอรี่นี่ครับนี่ผมนี้ปีนี้เองต้องแบบเล่นได้ทุกตำแหน่งอ่ะเองถึงจะได้ลงบ่อยแต่เองเล่นได้อยู่แล้วโทมิปาเตปีนี้ยังต้องปรับเลยครับปรับมาเล่นแบ็คขวาเลยเพื่อให้เดคไลท์เปิดทางให้เดคไลท์นะอาเตก็มาเล่นตรงนั้นก็ดีเหมือนกันนะไม่ต้องปะทะอะไรมากมาเล่นแบ็คคอยขึ้นเกมช่วยบุโยซาก้านี่ครับดูดิครับเดคไลท์สวยมาที่มาตินโอเดกาดอุ้ยเสื้ออาร์เซนอลอันนี้สวยนะเดี๋ยวผมหาซื้อก่อนโอเดกาดเปิดโอ้โหเสื้อเขียวอ่อนอ่ะสวยเฮ้ยหัวชนโอเคโอ้โหเอดูอาร์นะครับกับโอเดกาดนั้นนอนล้มไปโอ้โหto Nottingham Forest. I mean, Palace, they're looking to win back-to-back games at the start of the season for the first time since the 2006-07 season. I wonder where Roy Hodgson was for that one, of course. นี่อาร์เตต้าต้องอย่างนี้สิเรียกมาคุยหน่อยไอ้ลูกไก่ฮาวเวิร์ดเอาหน่อยนะฮาวเวิร์ดเล่นเหมือนบูโยซาก้าให้ได้เล้งจะเกิดสควอตเดฟเราใหญ่ขึ้นครับรอจอร์จินโญ่กับทอสซาลงใช่ครับบางทีถ้าฮาวเวิร์ดไม่ไหวผมว่าให้จอร์จินโญ่ลงมาดีกว่าเล่นคู่กับเดคไลท์อย่างเงี้ยโหที่เด็ดเลยพอไลท์เป็นตัวตัดเกมจอร์จินโญ่เป็นตัวแบบโฮดดิ้งอ่ะเป็นตัวโฮฟุตบอลอ่ะโหแม่งทีเนี้ยเข้าเลยอ่ะเข้าเลยอ่ะ
towards the halfway line. Ben White forward towards Nketiah. Again, another good turn from the number 14. Gets ahead of Jefferson Lerma. Finds Saka on the right. สวัสดีนะครับพี่ๆทุกคนนะครับสวัสดีนะครับตอนนี้40นาทีนะยัง0-0เหมือนเดิมต้องชนะให้ได้ชนะลูกหนึ่งหรือจะชนะ2ลูกขอให้ชนะไว้ก่อนเราไม่เกี่ยงไอ้โหยฮาวเวิร์ดผ่านึกว่ามึงชนเขาแล้วมึงล้มแล้วไม่ได้ฟาวอีกอ้าวไปแล้วเล่นเร็วแล้วกาเบรียลมาเตลลี่ไปทางไหนโอ้โถต้องช้านะครับใครฮาวเวิร์ดฮาวเวิร์ดออกไปทางขวาไปที่โทมัสปาเต้ย้อนไปที่เดคแคนไลท์ปาเต้อีก1 ครั้งเป็นไวเอาไงเว้ยเป็นไวไปทางไหนเป็นไวมาที่เอ็นเกเทียพลิกสวยเอาออกขวาไหมขวาไปที่บูโยซาก้าจีแล้วเอาไงจีแล้วหักแล้วลูกเก่งแล้วยิงแม่งเลยยิงออกไปเลยโอเคไม่เป็นไรเอาใหม่เยี่ยมเอาละครับจะหมดในครึ่งแรกแล้วนะครับเพื่อนๆจะหมดครึ่งแรกแล้วThomas Partey tries to flick it over the head of Ducory. Martinelli nearly gets around Gehi, but brilliant challenge from the Palace number 6. It will come to Odegaard, and he tries. อย่าลืมนะครับใครจะซัพพอร์ตช่องนะครับเป็นเลขบัญชีที่ท่านเห็นด้านล่างได้เลยนะครับซัพพอร์ตกันมาได้นะครับโดเนทกันมาได้ครับค่านมหลาน But probably just about going into the roof of the net. So the Palace number 1 is taking no chances, and he palms it over for a corner. Yeah, good shot there by Odegaard. The first sort of opening he's got to have a sighted goal, and he said if he gets it in the corners, it's harder for Johnson, but straight down the middle. สวยซาลิบาออกไปที่บาเต้มีพื้นที่มีเวลาแล้วบูโยซาก้า Yeah, and it is with a corner as well, and clear intent to break the deadlock. 2 big chances for Eddie Nketiah in this first 45, and he's in the 18-yard area now, but it goes towards the near post, nearly onto the head of Declan Rice. It's cleared by Odsonne Edouard, I think it is. สวยโอ้โหมันเนี่ยเอาโอ้โหไม่ได้เอาเซฟโอ้โหเฮ็ดแค่เซฟอยู่เลย Good contact from the volley, but very little direction. It goes a good 6 or 7 yards from goal. But they've tried that a few times in recent minutes, haven't they, James? They've had free kicks which the referees awarded and almost immediately put the ball back on the spot and take it quickly. That time, because there's so much space for Bukayo Saka on that right wing. นี่ครับขออาร์เซนอลนะมีตัวเจ็บอยู่ประมาณ5 คนนะบาโลกุลก็อุตส่าห์เรียกตัวกลับมาจากไอทางฝรั่งเศสนะครับเพื่อนๆเอามาให้ฤดูกาลที่แล้วนี่สุดยอดมากลง39 นัดยิง22 ประตูโหสุดยอดอาร์เตต้าก็เลยไม่ซื้อกองหน้าเพราะมีบาโลกุลเนี่ยแหละผมว่านะเขาก็จะลองใช้บาโลกุลแบบให้ได้ก่อนอ่ะมาอีกแล้วเล่นไวอีกแล้วไปปาเต้โทมัสปาเต้มาเตลี่ยิงโอ้โหนิดเดียวโอเคเยี่ยมนี่ครับถ้าอาร์เซนอลนะมีตัวสำรองนะตัวทีเด็ดก็ยังมีโอเล็กซานเดอร์ชินเชนโกนะครับฟาเบโอเวียล่าจอร์จินโยเอลมิลสมิธโลลีดเนลสันแล้วก็ทอสซานะครับเพื่อนๆโหตัวทีเด็ดอย่างเยอะเลยส่วนของพิซัมพาเลตนะผมไม่รู้จักเลยผมไม่รู้จักตัวกิซัมพาเลตเลยเพราะชุดนี้ผมไม่ค่อยรู้จักก็ช่างมันเถอะเนาะเราไม่รู้จักเราก็ไม่ต้องไปพูดหรอกครับถ้าของอาร์เซนอลนะตัวที่หายเจ็บมานะโลคงก้าบาโลกุลกาเบรียลเจซุสเควีออInteresting to see how many minutes we are on by the 4th official. I don't think there's been too many stoppages. There was the physios came on for Declan Rice, but outside of that, the game has flowed. It's had its ugly moments, but it might be unfortunate to have not seen a goal so far, especially for Arsenal. Yeah, they have created some chances, but these are the type of games for Arsenal. I know it's still very early in the season, but
but you're thinking to go on and win the title when certain games you might not create many chances, but you'll get a couple, and you need somebody to take them. And this is a half a scenario where Arsenal needed to take one of those two chances. The first one, I'm not too well and just unlucky that it hits the post, but it's the second one there. You know, a striker in full confidence. They would lash that goal, wouldn't they? They put the boot through it or something, but he tries it definitely. เนี่ยครับของอาร์เซนอลนะผมว่า5นัดหลังสุดนะอาร์เซนอลนี่ชนะ1ชนะ2ชนะ3นะครับเพื่อนๆเสมอ1แล้วก็แพ้1นะแต่ฤดูกาลที่แล้วนี่ไปกลับเราชนะเลยนะครับในบ้านนี่ชนะ1นอกบ้าน 2-0 สถิติเราดูดีกว่านะสำหรับเจอI think that was more of a cross looking for Martinelli, who made a late run at the back post, but and again a good first touch from Nketiah. He plays with his back to goal despite it maybe not being the tallest and bulkiest of strikers, but he has a good first touch on him to get around. ใช่พอไม่มีซาฮามไม่ค่อยน่ากลัวอะไรหรอกพาเลทผมว่านะผมพูดเลยLosing possession in a dangerous area. Now a potential Palace counter-attack. Lerma is to Alton Edouard's left. Eze to the right. Goes to Eze. First time shot blocked by Declan Rice. Eze comes again. He comes down under the pressure of Ben White. But again, that's another scenario really. ผมเวลา2 นาทีนะครับเพื่อนๆ Well, there was an Nketiah earlier as well going down too easily. There was a good challenge from Saliba earlier on Jordan Ayew. This time Eze goes down far too easily with a slight brush on the back maybe from Ben White. But Palace, to their credit, they've won the ball back again. It's with Ayew on the left wing this time. One-on-one with Thomas Partey. Can I get around the Ghanaian? Two of them. Of course, that เอาเว้ยสักลูกก่อนดีก่อนจบเนี่ยเอ็งกันทีอะมึงหลายทีแล้วนะมึงอะเอาหน่อยเหอะมึงอะครับบูโยซาก้าโอริกาตัวล้มไอ้เหี้ยเอ้ยสวยแล้วไงจะรีเวิร์สแล้วจะสวนแล้วเอดูอาเอเซ่ดิเทนไลท์Yeah, but I mean that might have been the last action there as it was with Joe Ward looking for a forward pass, but the referee does blow for the half-time whistle. The two bigs coming the way of Arsenal. จะทำให้เลดมีหือมีมากเลยครับก่อนจบเวลาอายิวโอมัดปาเตะอายิวได้บอลอยู่มิเชลจะเล่นกับอายิวโอ้โหอายิวเหลี่ยมดีครับเพื่อนๆมาร์เกฮีนี่ครับก็ไม่น่าจะจบแล้วล่ะผมว่าน่าจะเสมอนี่แหละครึ่งแรกได้ Half-time at Selhurst Park and it's goalless between Crystal Palace and Arsenal. The Eagles did attest the goalkeeper's palms first when Ebriche Eze had a shot from distance saved by Aaron Ramsdale in the end. For Arsenal though, they've had a couple of good opportunities. The first for Eddie Nketiah, lovely turn in the box, then held off Mitchell. ก็จบแล้วนะครับเพื่อนๆครึ่งแรกอาร์เซนอลกับที่ตั้มเบลจบไปแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูสถิติกันนะครับเพื่อนๆแป๊บนึงมาม่าติดคอHalf-time at Selhurst Park and it's goalless between Crystal Palace and Arsenal. The Eagles did attest the goalkeeper's palms first when Ebriche Eze had a shot from distance saved by Aaron Ramsdale in the end. For Arsenal though, they've had a couple of good opportunities. ก็สถิตินะครับอาร์เซนอลครองบอลไป 68% นะที่ตั้มเบล 32% เท่านั้นนะโอกาสยิงนะครับของอาร์เซนอลมี9 ครั้ง
เข้ากรอบไป1หลุดกรอบไป5โดนบล็อกอีก2ส่วนของตั้มพาเลซนะครับโอกาสยิง5ครั้งเข้ากรอบ1ครั้งหลุดกรอบไป1ครั้งแล้วก็โดนบล็อกอีก3ถ้า expect goal นะครับของอาร์เซนอล 0.96 ของที่ตั้มพาเลซ 0.19 แต่ต่อให้ 0.96 แต่มันก็มันไม่ได้ครับเพื่อนๆพี่อัตราการผ่านบอลนะที่ตั้มพาเลซนะเจ้าบ้าน148ครั้งผ่านบอลสำเร็จ116ครั้งเท่านั้นนะครับ 78% นะครับในการผ่านบอลสำเร็จแล้วก็อาร์เซนอลนะครับครองบอลผ่านบอลมากกว่าเท่านึงนะ310ครั้งผ่านบอลสำเร็จ275ครั้ง 89% นะครับในการผ่านบอลสำเร็จยังไม่มีใบเหลืองมีใบเหลือง1คนนะครับเป็นฝั่งคิดตันพาเลซนะเป็นอายูนะครับโดนใบเหลืองไปแล้วก็เซฟก็ฝั่งละ1ครั้งเหมือนกันนะครับแลบเดียว1ครั้งแล้วก็จอห์นโซนอีก1ครั้งเหมือนกันอย่างตัวที่มาเปลี่ยนเกมได้นะของเซนอนก็ยังมีทอสซานะครับมีลีดเนลสันเอมิลสมิธโลฟาวบิโอเวราจอจินโยเลสเซนเดอร์ชินชิงโกที่สามารถเปลี่ยนเกมได้นะส่วนของคิตันพาเลซก็น่าจะเป็นลักซาอะไรของมันวะชื่ออะไรเนี่ยทำไมชื่อทำไมตัวมันแรงน้อยๆจังวะก็ฝากเพื่อนๆนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับเข้ามาแล้วนะผมฝากกดติดตามนะครับฝากกด Subscribe ฝากกดติดตามให้หน่อยนะครับพี่ๆเพื่อนก็รบกวนด้วยจริงๆHalf-time at Selhurst Park and it's goalless between Crystal Palace and Arsenal. The Eagles did attest the goalkeeper's palms first when Ebrice Eze had a shot from distance saved by กด Subscribe ฝากกดติดตามให้ด้วยนะจะได้มีเพื่อนๆเข้ามารับชมกันเยอะๆนะครับฝากกดถูกใจด้วยยิ่งเพื่อนกดถูกใจเยอะมันยิ่งไปเปิดการมองเห็นให้เพื่อนๆท่านอื่นนะครับก็ผมย้ำบ่อยก็ขออภัยด้วยจะได้ฝากกดติดตามด้วยติดตามกันเยอะๆครับจะได้ถึง 2,000 ซับไวๆตอนนี้ซับแค่ 1,300 ซับเองครับฝากพี่ๆเพื่อนด้วย The Eagles did attest the goalkeeper's palms first when Ebrice Eze had a shot from distance saved by Aaron Ramsdale in the end. For Arsenal, though, they've had a couple of good opportunities. The first for Eddie Nketiah, lovely turn in the box, then held off Mitchell, but his left-footed shot hit the post when he went across the goalkeeper. The same player then had an even better chance from around 5 yards out, but he tries to scoop the keeper, goes over the keeper, but over the bar as well. While Odegaard had a long ranger tipped over as well. At the break, it's 0-0. เนี่ยครับเพื่อนๆตอนนี้นะของพี่เมียนะครับดาวทอนโวนะเป็นซอลลี่มาร์นะครับของไบตัน3ลูกแล้วก็เอโมโมนะครับก็3ลูกเหมือนกันแล้วก็แอสซิสจะเป็นแซดมูริเยนะครับ2ครั้งนะครับเอ็นซีโซก็2ครั้งเอซูบิยาน2ครั้งเหมือนกันเจมส์นิสันก็2ครั้งเหมือนกันแล้วก็มิโตมะ2ครั้งด้วยเจมส์วอร์ดเพาก็2นี่ครับที่1มีหลายคนเลยนะครับแล้วก็การผ่านบอลนะครับเป็นโรดี้นะครับผ่านบอลมากที่สุด245ครั้งที่2ก็เป็นเทียโก้ซิงวานะครับ220ครั้งเหี้ยป่งบอกเลยแม่งเชลซีมึงแม่งส่งไปส่งมาอยู่แดนหลังเลยเนี่ยครับกองหลังทั้งนั้นเลยเล็กดีซาซี่ก็207ครั้งเอนโซก็203ครั้งแล้วก็คินชีตนะครับเป็นเอดิสันนะครับของแมนซิตี้คินชีตไป2คินชีตนะครับก็คนที่ยิงประตูได้สุดนะเป็นไบตันนะครับเนี่ยยิงไปทั้งหมด8ประตูแล้วอ่ะถือว่าเยอะมากนะไบตันน่ากลัวนะแต่อยู่ว่าจะยืนระยะได้หรือไม่ผมว่าต้องรอดูไปเรื่อยๆว่าเขาจะยืนระยะได้หรือไม่Half-time at Selhurst Park and it's goalless between Crystal Palace and Arsenal. The Eagles did attest the goalkeeper's palms first. ถ้าเขายืนระยะได้นะผมว่าไบตันไม่ทีมไม่น่ากลัวผมจะบอกให้ In the end for Arsenal though, they've had a couple of good opportunities. The first for Eddie Nketiah, lovely turn in the box, then held off Mitchell, but his left-footed shot hit the post when he went across the goalkeeper. The same player then had an even better chance from around 5 yards out, but he tries to scoop the keeper, goes over the keeper, but over the bar as well. While Odegaard had a long ranger tipped over as well. At the break, it's 0-0.
Half-time at Selhurst Park and it's goalless between Crystal Palace and Arsenal. The Eagles did attest the goalkeeper's palms first when Ebrice Eze had a shot from distance saved by Aaron Ramsdale in the end. For Arsenal though, have had a couple of good opportunities. The first for Eddie Nketiah, lovely turn in the box, then held off Mitchell, but his left-footed shot hit the post when he went across the goalkeeper. The same player then had an even better chance from around 5 yards out, but he tries to scoop the keeper, goes over the keeper, but over the bar as well. While Odegaard had a long range and tipped over as well. At the break, it's 0-0. Half-time at Selhurst Park and it's goalless between Crystal Palace and Arsenal. ก็ใครคิดเห็นอย่างไรนะครับพิมพ์คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับพี่เพื่อนๆก็ขอบคุณมากจริง in the end. For Arsenal though, have had a couple of good opportunities. The first for Eddie Nketiah, lovely turn in the box, then held off Mitchell, but his left-footed shot hit the post when he went across the goalkeeper. The same player then had an even better chance from around 5 yards out, but he tries to scoop the keeper, goes over the keeper, but over the bar as well. While Odegaard had a long range and tipped over as well. At the break, it's 0-0. Half-time at Selhurst Park and it's goalless between Crystal Palace and Arsenal. The Eagles did attest the goalkeeper's palms first when Ebrice Eze had a shot from distance saved by Aaron Ramsdale in the end. For Arsenal though, have had a couple of good opportunities. The first for Eddie Nketiah, lovely turn in the box, then held off Mitchell, but his left-footed shot hit the post when he went across the goalkeeper. The same player then had an even better chance from around 5 yards out, but he tries to scoop the keeper, goes over the keeper, but over the bar as well. While Odegaard had a long range and tipped over as well. At the break, it's 0-0. อยากรู้เหมือนกันว่าขึ้นนี้45 นาทีนะครับจะจบอย่างไรนะสำหรับแฟนผมเป็นแฟนเซนอนนี่ก็อยากให้เซนอนชนะจริงๆนะคือแบบเครียดมากเลยพรุ่งนี้ได้ตื่นฝันดีวันนี้นอนหลับฝันดีพรุ่งนี้ตื่นเช้าๆสบายใจ The same player then had an even better chance from around 5 yards out, but he tries to scoop the keeper, goes over the keeper, but over the bar as well. While Odegaard had a long range and tipped over as well. At the break, it's 0-0. Half-time at Selhurst Park and it's goalless between Crystal Palace and Arsenal. The Eagles did attest the goalkeeper's palms first when Ebrice Eze had a shot from distance saved by Aaron Ramsdale in the end. For Arsenal though, have had a couple of good opportunities. The first for Eddie Nketiah, lovely turn in the box, then held off Mitchell, but his left-footed shot hit the post when he went across the goalkeeper. The same player then had an even better chance from around 5 yards out, but he tries to scoop the keeper, goes over the keeper, but over the bar as well. While Odegaard had a long range and tipped over as well. At the break, it's 0-0. Half-time at Selhurst Park and it's goalless between Crystal Palace and Arsenal. The Eagles did attest the goalkeeper's palms first when Ebrice Eze had a shot from distance saved by Aaron Ramsdale in the end. For Arsenal though, have had a couple of good opportunities. The first for Eddie Nketiah, lovely turn in the box, then held off Mitchell, but his left-footed shot hit the post when he went across the goalkeeper. The same player then had an even better chance from around 5 yards out, but he tries to scoop the keeper, goes over the keeper, but over the bar as well. While Odegaard had a long range and tipped over as well. At the break, it's 0-0. Half-time at Selhurst Park and it's goalless between Crystal Palace and Arsenal. ฝากเพื่อนๆพี่ๆด้วยนะครับเข้ามาแล้วนะครับฝากรบกวนฝากกด Subscribe ฝากกดติดตามให้หน่อยนะครับรบกวนด้วยเดี๋ยวรอกันสักแป๊บนะครับพี่ๆเพื่อนรอกันสักแป๊บเดี๋ยวก็จะมาแล้วฟุตบอล รอกันสักนิด The Eagles did attest the goalkeeper's palms first when Ebrice Eze had a shot from distance saved by Aaron Ramsdale in the end. For Arsenal though, have had a couple of good opportunities. The first for Eddie Nketiah, lovely turn in the box, then held off Mitchell, but his left-footed shot hit the post when he went across the goalkeeper. The same player then had an even better chance from around 5 yards out, but he tries to scoop the keeper, goes over the keeper, but over the bar as well. While Odegaard had a long range and tipped over as well. At the break, it's 0-0. Half-time at Selhurst Park and it's goalless between Crystal Palace and Arsenal. The Eagles did attest the รอสักแป๊บนะครับพี่ๆเพื่อนรอกันสักแป๊บหนึ่งอย่าลืมนะพี่ๆฝากกด Subscribe ฝากกดติดตามให้หน่อยนะครับขอบคุณมากก็มีบอลคู่อื่นเตะด้วยนะครับตอนเวลานี้ก็มีแคนโซนะครับอิตาลีโบโลญานะครับเจอเอซิมิลานนะเอซิมิลานนำอยู่ 2-0 นะครับก็เอซิมิลานนะครับได้ประตูจากเปเรซิตแล้วก็โอลิเวชิรูนะครับนี่สุดยอดคนนี้แต่เก่าเซนอนยิงแก่ยิงเก่งไว้หนุ่มเปเรซิตไปอยู่เอซิมิลานผมว่าเข้าท่ากว่าจริงอยู่เชลซีก็ไรไม่ไอ้นี่อยู่พรีเมียร์มันเล่นไม่ได้ผมว่าไปอยู่เนี่ยครับอิตาลีเยอรมันเหมือนที่เคยอยู่ดอร์ทมุนด์ผมว่าเก่งแน่นอนล็อบเตอร์ชีทก็ไปด้วยนะมีหลายคนเหมือนกันนะของเอซิมิลานนะครับเนี่ยตัวนี้ทีเด็ดเนี่ยเลเอาเนี่ยราฟาเอลเลเอาเนี่ยครับอายุ24เองไม่มีใครสนใจซื้อเลยเหรอ
ค่าประเมินค่าตัวโอ้โหค่าตัวประเมินอยู่ที่82 ล้านเย็ดเข้โคตรแพงเลยยังไม่มีคนเอาเนาะนี่ครับตัวเยอะอยู่ในซิมิลานอะHalf-time at Selhurst Park and it's goalless between Crystal Palace and Arsenal. The Eagles did attest the goalkeeper's palms first when Ebriche Eze had แล้วก็อีกคู่หนึ่งนะครับตี2:30แคนาดานะครับเจอไดโยยังเสมอกันอยู่ 0-0 นะครับก็ลีกใหญ่ก็ประมาณนี้นะครับพี่วันนี้ทีมชาติไทยก็ชนะทีมชาติกัมพูชาไปได้นะครับ 2-0 ผมว่าโอเคเลยอะเราเข้ารอบด้วยเป็นที่1ของกลุ่ม AFF U23 นะครับเชียร์บอลไทยผมก็อยากมาเชียร์เหมือนกันแต่ตอนนั้น2 ทุ่มแล้วเตะ2 ทุ่มแล้วผมก็ทำงานอยู่ผมขายของเมื่อกว่าจะกลับบ้านก็ถึงบ้าน 3-4 ทุ่มก็เลยอยากไม่ได้ไลฟ์บางทีคู่หัวค่ำถ้าไม่เจอผมก็ไม่ต้องตกใจนะครับที่ผมไม่ได้ไลฟ์ที่ผมมีงานประจำอยู่ไงครับผมทำงานประจำขายเปิดร้านอาหารแล้วก็ดูแลร้านแล้วก็เป็นพ่อครัวเองด้วยครับมันก็หลายอย่างก็เลี้ยงลูกอีกกลับมาก็เลี้ยงลูกช่วยพยาเลี้ยงลูกครับแฟนก็เปิดให้นี่เหมือนกันเปิดร้านทำเล็บเปิดร้านเสริมสวยเดี๋ยววันไหนจะเอามาเพื่อนๆมาให้ดูนะเผื่อเพื่อนๆอยู่นครผมอยู่กรุงเทพนะแวะมาใช้บริการร้านทำเล็บได้ร้านส้มตำก็เหมือนกันเดี๋ยววันไหนเอาขึ้นนะเดี๋ยวผมเอาขึ้นให้ฝากนะครับสวัสดีเพื่อนๆนะครับ10 กว่าคนนะครับรบกวนนะครับฝากกด Subscribe ฝากกดติดตามให้หน่อยนะครับใครเป็นแฟนเซนอนนะครับฝากด้วยฝากกดติดตามนะครับแล้วก็มีอะไรพูดคุยกันได้เลยพี่ทุกเรื่องเลยผมตอบแน่นอนไม่ต้องห่วงเราคุยกันเหมือนเพื่อนนะครับรู้แบบเป็นเพื่อนกันผมว่าแม่งสนุกกว่าเราไม่ต้องมาเครียดนะครับดูบอลให้สนุกฟุตบอลมันคือกีฬาแล้วสุดสัปดาห์เราก็มาดูบอลกันมาปลดปล่อยอารมณ์ในเกมก็อารมณ์ในเกมไปแต่ถ้าเกมจบก็ให้มันจบกับเกมเราก็มาสมานฉันท์กันเหมือนไอ้รัฐบาลตอนเนี้ยก้าวข้ามความขัดแย้งก้าวข้ามความขัดแย้งโธ่เห็นไหมรัฐบาลเขายังบอกก้าวข้ามความขัดแย้งกูประชดนะวันนี้ครับดูบอลจบอาร์เซนอลพรุ่งนี้เราตื่นมาบ้านเราจะมีนายกคนใหม่แล้วนายกคนที่30บ้านเราจะมีนายกคนใหม่แล้วเว้ยคนที่30พรุ่งนี้ตื่นนะเพื่อนๆบางทีคนนอนตื่นเย็นเฮ้ยตื่นมามีนายกคนใหม่แล้วเดี๋ยววันนี้นอนหลับฝันดีมีนายกคนใหม่สเปอร์ครับสเปอร์พี่พลครับสวัสดีครับพี่พลพี่จักรินอัพหาพี่ทุกวันเลยพี่โถพี่ไม่มาเลยโถไม่โถหรอกพรุ่งนี้เราตื่นมาจะมีนายกคนใหม่แล้วพี่พรุ่งนี้เขาโหวตนายกกันเราจะมีนายกคนใหม่บ้านเราจะเจริญมีคนละ10,000ใช้ด้วยได้คนละ10,000นะพวกพี่ไม่ชอบหรอคนละ10,000เลยนะเอาไปตีหม้อสบายเลยนะพี่10,000เนี่ยตีหม้อได้หลายวันเลยนะตีหม้อได้หลายวันเลยเอาละครับเพื่อนๆบอลกลับมาแล้วนะขอผลแมนยูหน่อยครับทำไมเวลาแมนยูเตะพี่ไม่มาฮะพี่จักรินเขาถามหาพี่บ่อยๆมากเลยเนี่ยเขาคิดถึงพี่จะตายพี่จักรินนะถามหาพี่ประพลทุกวันเลยอ่ะ Maybe that's what they're trying to do, Palace. They're just trying to see how Ramsdale deals with them, because he's always going to be with that much pace on them, just palming them back into perhaps into danger. And Ayu and Edouard were waiting for it. Yeah, I think. เดี๋ยวเราจะได้คนละ10,000แล้วไปตีหม้อกันผมจะเอาไปซื้อนี่อ่ะได้คนละ10,000เนี่ยผมจะเอาไปซื้อนี่พี่ซื้ออะไรดีนะผมอยากได้เต็นท์นี่มากเลยคนละ10,000นี่ทีเด็ดเลย
from the Gunners from a set piece again. กูโดนตืบ Alice Thompson in goal, Mitchell, Gehi Anderson, Ward, Decore, Lerma, Schlupp, Eze, Ayu, who's yellow carded, Eduard, Arsenal. ไปทำงานอ่ะพี่ช่วงนี้งานเยอะครับไม่ได้มาดูบอลเลยพี่อภพ Havertz, Rice, Odegaard, Martinelli, Nketiah, and Saka. ลิเวอร์พูลฟอร์มดีอ่ะแม็กอลิสเตอร์ที่โดนใบแดงไปอีก Again, they're swarming around the Palace goalkeeper there. It'll be a right-footed in-swinging delivery from Martinelli towards the near post. ลิเวอร์พูลต้องหากองกลางคนใหม่นะพี่เนาะ The right-hand side of the box. ลาเวียกับไกเซโดก็ไปแล้วแต่เมื่อวานไกเซโดนี่เห็นเลยนะห่วยแตกเป็นสไลด์โดนจุดโทษอีกเลยฮะโดน 3-1 เลย To the right, Ayew still trying to stick Oh. with him. Saka managed to dig out เว้ยเอาเว้ยอาร์เซนอลเอาหน่อย เอา Dealt with very well. สวยฮาวเวิร์ด บุกโยซาก้าจีไปบุกโยเปิดโอ้โหไม่ถึง Again, it's straight at Johnson, an easy take for him. เอาเว้ยได้ลูกเตะมุมเว้ย Just enough to keep Arsenal out. เอา Maybe it's because we saw in the first 45 just the intensity on the right flank from Arsenal. Terrible defending on the far side there. Is that? I think that might be Schlupp actually on that. Or it could be Mark Gehi in fact. นะครับกาเบรียลมาเตลลี่นะครับจะเป็นคนเปิดเตะมุม He's really hogging the touchline at the moment. So, out of the two wingers between him and Martinelli, Martinelli's the one who's going to cut inside more based on the tactics we've seen so far. I'd like to see Saka come in. เปิดไปโอ้โหไม่ได้อีก but so often บอลยังได้อยู่ครับบุกโยซาก้าบุกโยซาก้าบุกโยล็อกหลบไปแล้วจะทำลูกเก่งได้ไหมไม่ได้ เปิดเข้าไปเปิดติดอีกมิเชลบุกโยซาก้าได้อยู่ครับเบนไว้สวยเดคไลท์เอาเปิดเข้ามืออีกจอห์นสัน Positive start though to the second half from both sides. We're starting well with that little half opening and then Arsenal responding down the right. Tomiyasu with this throw, plenty of options on the bench. More so ทอดทรงทอดซ่าขอลงเลยเหอะเองเจียมึงออกไปพักปะ bench then for Palace the subkeeper, but Hamada, Tompkins, Riedewald, Klein, เอาไว้ครับเพื่อน Saki for ๆขอสักลูกนะเซนอนโอ้โหเอาหน่อยคิดถึงกาเบรียลเจซุสชิบหายเลยกลางเดือนหน้าด้วยกว่าจะกลับมาครับกาเบรียลเจซุส currently out injured for Palace along with Frankie, but Arsenal coming forward down the right hand side now. Saka brings this one down in the penalty area, rather stumbles but keeps a hold of it. Two Palace players coming up trying to put some pressure on. It's now with Odegaard. Odegaard lays it back into the path of Partey. One touch, gets out of his feet, delivers it towards the far post, finds Martinelli, brings it down onto the left foot towards the byline, tries to dig out a cross and it's deflected behind, and it'll be another corner kick. It was Ward getting in the way. It was, yeah. เอาเร็วๆดิเฮียก็โดนไม่เหลืองหรอก To block the cross. โทมิไอเวนทุ่มช้าจริง Good ball in. It looked like the chance. กรรมการยิ่งบาจี้ชอบแจกใบเหลืองอยู่คนทุ่มช้าเนี่ย Great first touch from Martinelli. Then สวยซาลิบา ปาเต้ ปาเต้โดนโหยแยะอะไรวะมึงชอบโหเรื่องจบแพงนานละวิลเลียมซาลิบาเป็นไว้นะดูเงียบๆเลยนะไม่ได้เล่นแบ็คขวาแต่ก็ตำแหน่งเขามันก็ประมาณนี้อยู่แล้วเอาสวยบุกโยซาก้าเอาส่งคืนไอ้เย้ยบอลแม่งพันแข้งพันขาเอาสวยโอเดการ์ดสวยครับโทมัสปาเต้เปิดเอากาเบรียลมาเตลลี่เปิดโอ้โหแล้วลูกเตะมุมเว้ยIt'd be interesting if he didn't have a yellow card, whether he would have been awarded one. Arsenal trying the quick free kick now from Martinelli. Nketiah goes down. He got ahead of Sam Johnson. The referee gives a penalty. There's been a few ทั้งกาเบรียลไอ้มาเตลลี่แล้วก็บุกโยซาก้าต้องพยายามโยกแบบเข้าข้างไม่ถนัดนะพยายามทุกวิถีทางไว้บุกโยซาก้าสวยโอ้โหอายิวมึงเหลืองแก่แล้วนะอายิวอีกครั้งหนึ่งมึงโดนเนี่ยโดนล็อกผ่านไปได้ดึงเลยนะมึงWhere's Nketiah going to go there? The ball is running towards the byline, but he makes the movement. Nketiah gets in, like he said, he's just on there first. จุดโทษไหมจุดโทษ There's a foul beforehand, arguably. It's Partey, isn't it? That drags down. Is it Mark Gehi? I think. I've not had an eye. I think the Palace player just falls
pulls over. There's a little arm out from Thomas Partey. I would say that. Just have a look at this again. เดี๋ยวต้องดูนะครับเพื่อนๆโอ้โหเรียบร้อยครับเอ็นเกเทียสุดยอดมากไอ้หนู Yeah, that's fair enough. Yeah, there's not enough in the potential foul in quotation marks that there may have been on the edge of the box, and it is a penalty. ต้องดูนะครับว่าได้ไม่ได้ต้องดูอีกทีหนึ่งนะ For the Gunners to take a lead in this game. Check. Son Edouard who's making a nuisance. จุดโทษเว้ยจุดโทษต้องดูอีกทีหนึ่งนะเพื่อนๆโอ้ยไม่น่าจะได้แล้วล่ะปาเต้แม่งเสือกไปดึงว่ะเพื่อนๆผมว่าไม่น่าจะได้ละมันน่าจะฟาวก่อนจริงๆต้องดูอีกทีหนึ่งนะเพื่อนๆอ้าวโอเคไม่ฟาวเว้ยได้จุดโทษเว้ยเอาละใครจะเป็นคนยิงครับเป็นบูโยซาก้าหรือเดแคนไลท์หรือฮาวเวิร์ดหรือเป็นมาร์ตินโอติกานะครับเพื่อนๆต้องดูอีกทีหนึ่งSurely the staff will have been having a word in the 15-minute interval. เอาเว้ยอยู่ที่ว่าใครจะเป็นคนยิงครับเป็นมาร์ตินนะครับกัปตันของเราครับมาร์ตินโอเดกอร์ดหลอกเลยสำคัญดิฮะruns over to the Arsenal away fans. It is deserved. Palace have been decent in this game, but I feel like the alarm bell should have been ringing earlier. โอ้โหสวยครับนำแล้วครับ1-0มาดิครับก็มาดิครับเอาละครับอาร์เซนอลนำมาแล้ว1-0โดยมาร์ตินโอเดการ์ดโอ้โหต้องอย่างนี้สิวะนะครับประตูแรกนะครับของโอเดการ์ดนะครับดูการนี้maybe changing things up, but they're coming forward now. The Eagles down the left-hand side. Eze, who has not been involved in the game as much as he would have wanted, finds a nice ball towards Edouard on the edge of the box. Now Lerma into the path of Ayew. A little bit heavy that pass, but Ayew picks it up. Then he goes for a shot at the near post, and it hits the side netting. Well, nearly caught Ramsdale out, but again, there's just doesn't feel like there's Palace when they come forward. No, it's a poor decision. He does well to get this space. Lerma sees that gap as well because Tomiyasu is all too narrow. I think it's just the wrong decision though. There's enough Palace players in the box for a cross. And whilst he might try to be catching out มาแล้วเนาะพลแฟนลิเวอร์พูลชนะ 3-1 แค่นิดถุยนี่มาแล้วก็พี่พล from his perspective. But it's a good response at the very least. They only went down a goal about 2 minutes or so ago. They're throwing bodies forward looking for an immediate equaliser. But now Arsenal with เนี่ยครับพอพี่2คนมาเนี่ยต้องผมดูแบบสนุกขึ้นเลยอ่ะพี่forward with Schlupp on halfway, finds Edouard. Back towards the Palace defence, does well, holds it. Now he turns and drives forward and finds the ball towards Mitchell on his overlap. Mitchell then tries to cut inside. Little toe poke ball looking for Edouard or Schlupp. It finds Edouard in the end. Now it's Lerma on 30ish yards out to Corey. Corey tries to fizz a ball into Eze. Made a little peeling run, but a good foot in there from Saliba. Arsenal have it back and they'll try and play out from their own defensive third. Now poor ball by Partey though, straight towards Mitchell, and now Decore comes forward. Decore then tries to find Eze, who it's a horrible ball to Eze. I tell you what, Eze's done superbly to win a free kick on the edge of the D, because that ball was awful, but he made something of it. And there was a ball about 30 seconds ago that I thought was not good enough either. ตอนโยซอตานะอาจจะได้ลงอ่ะสักแป๊บนึงอ่ะพี่อาร์เตต้าประมาณ70แบบถึงจะเปลี่ยนอาร์เตต้าเป็นอย่างนี้แหละพี่ He gets it again a few seconds later. And yeah, it's wide of Eze, but he just sticks his toe in, doesn't he? And then he feels the contact from Saliba. Right on the edge of the area. They've brought it back a yard or two, probably just so they have a bit more wiggle room to get it over. เอาแวดมึงเอาหน่อยดิว่ามึงแรงเป็นคนไม่มีแรงไม่มีเลี้ยวไม่มีแรงเลยโอ้โหซาลิบาสุดยอด
seeing this season is players ดูเป็นคนแบบไม่มีแรงวิ่งไม่มีแรงกระเตื้องไม่มีความมุ่งมั่นหาเหวอะไรเลย just as I say it Martin Odegaard I think is the player who's got that นี่ครับดูมันดิ looking at the goal ดูดิมันโอ้โหมันไม่พยายามจะวิ่งเข้าหาบอลเลยอะ in the top right corner how he's sort of lined up looking at this one the angle of it ไอ้ฮาวเวิร์ดอะ does step up right footed over the wall but doesn't get the dip or the bend or anything really จริงๆนะผมพูดจริงๆนะฮาวเวิร์ด to the stands and that is a ห่วยแตกมากเลย Yeah, it is, and it's a poor strike of the ball really, because from his stance, I was expecting more power really, more power and whip. In the end, maybe he thinks that it's always going to go over the bar. He pushed too much power into it, so he just tries to caress it instead of corner. But it's a good 2-3 yards over the bar in the end. Half appeals from Palace there as Ramsdale and Saliba were taking a bit too long with that goal kick. They kept rolling it to each other as to who would be the one to take the จริงพี่ขายมันแลไม่มีความเป็นนี่เลยมันเหมือนเมาส์เลยพี่เข้าใจเมาส์ปะเหมือนเมาส์อะในของแมนยูอะพี่โอ้โหแบบว่าไม่มีส่วนร่วมกับเกมเลยอะเห็นเมื่อวานผมเห็นคนแม่งลงติ๊กต็อกว่าทำไมไม่เอาเมาส์ลงไม่เอาเมาส์ลงอะไรเงี้ยแบบว่าล้อเลียนอะเอเซ่โอเคผมดูแล้วคุณหงิดอะพี่มันไม่มีความมุ่งมั่นดูชาก้าดิครับแม่งมุ่งมั่นจัดฮาวเวิร์ดนี่ไม่ได้เลยfixture in the 1-0 win against Sheffield United and that he could maybe have a better campaign in terms of scoring. I mean, he was sensational when he was over in Celtic, wasn't he, in Scotland and banging the goals. But you have to say a lot of the strikers do over in the Scottish Premiership, and then they try to maybe take the next level up. They struggle to do so, but Edouard is still a good player to have up there as Palace now win the ball on the halfway line with a long ball downfield from Ramsdale, and the referee as that goal kick was taken just had a word with a couple of the Arsenal players โอ้โหเอ็นเกเทียฟาวอีก because he was unhappy with it. They were taking a bit too long I think แต่ตอนนี้58นาทีแล้วครับอาร์เซนอลยังนำ 1-0 อยู่เหมือนเดิม because I think Martinelli's about to take the throw then he's waited for ปาเต้ the Arsenal โอ to เค up and take it. It's all just going to get added on at the end. When will they learn? I don't think they will. Is that a throw down the line and a yellow card is gone to Tomiyasu here for taking เสื้ออาร์เซนอลปีนี้สวยเสื้อทีมเยือน I mean, literally about a minute ago, he's just said to them, I don't want any more of this. He's made the gesture with the arms, and they've just done it again. Yeah, it was from that second goal kick, wasn't it? And that seemed like their last chance. Then Havertz, I mean, I think Havertz has put a rod in his teammates back there, because he was time wasting, gives it to Tomiyasu, and he's the ones who in the end go into the book. But I think that's going to be if Arsenal continue, it'll be the first of many, because they're always trying to climb it down. You said that with the timekeeping now that we're going to see on. But yeah, fair play to David Coote. He's tried to start this early. We've still got half an hour of this match to go, and he's punishing the time wasted. Yeah, absolutely agree with that. I think it's good that it's been. โทมี่มึงอย่าช้า clamp down on the time. โอ้ดูแล้วงุนหงิดน่ะโดนเหลืองเลยเห็นป่ะเห็นป่ะ Ball downfield, but can't manage to. โทมี่มันช้าไอ้เหี้ยมันคุมไหมเนี่ย Outside his penalty area. Now go across towards his right hand side for White. Right then, just allowed to bring this up. I wonder how long it'll be until Hodgson makes a change. I don't think he made a change in the Sheffield United game when they won 1-0, which I was quite surprised with. He didn't change things up. We did make one. It was right. ช้าโทมี่มึงอย่าดึงเชิงไงฮะมึงก็รู้อยู่กรรมการบ้าจี้ He didn't really want to change anything, but surely he will have to make an alteration at some point to try and get themselves on the front foot as Eze wins a free kick, and then, well, Havertz now is blocked him from taking a free kick quickly, and then Eze's made the insinuation asking for a yellow card. They could. เอาแบตมันต้องยิงได้สักประตูเว้ยเรียกความมั่นใจหน่อย And Havertz, he does enjoy this, doesn't he, to slightly bend the rules. I think one more and he probably will go in the book as well. Gehi with a good run forward to get ahead of Odegaard. Odegaard good tracking though. เป็นไว้เว้ยเป็นไว้ Saka gets ahead of Gehi now. He's out of position. Yeah, really out of position then as there's a turn by Nketiah. He gets a little lucky with the touch, but he can get on the end of it towards the left-hand side. Infield now towards Havertz. Havertz then turns away from Ayew. Rice wanted it quickly, but they've just continued down that left-hand side. สวยดิเห็นไลท์ อ๋อสวยโอ้โหฮาวเวิร์ดจีไปมันต้องอย่างงี้ดิฟาวไปไม่ได้ก็ฟาวดิ Saka then lays it back for Partey. He's going to have a dig from distance, and then a big strong hand by Johnson puts it behind
for a corner kick straight at him, but didn't want to take the chance of trying to hold it. No, it's the good decision, isn't it? Because there's so much power behind that passing strike. I mean, it's curling from the near post to the centre of the goal, as you say. But yeah, it'd be a risky thing to try and claim that one. You could carry it into danger. Safe option, strong wrists, punches it over for. โอ้โถแย่งกันอีก NKT กับมาเตลี่เอาไป Quite a few in the first half. They didn't really make benefit of any of them. Saka over for the in-swinger. Yeah, footed in-swinger all towards the near post, which is where the ball goes. Flicked up towards the far stick. It's been nodded up into the air by Mitchell. สวยดิแค่ไล่เอากดแม่งเลยไม่ยิงเลยวะโอเดการ์ดบุกโยซาก้า Oh dearie me, as that one just goes ปาเต้กดยิงต้องอย่างนี้สิวะ I mean, the first half didn't have masses of quality, but it feels like the second half has been a lot scrappier. Yeah, and I think that's probably the intent of Arteta. They wanted to get maybe the opener in the first half and could have continued in the same way. They get it through a penalty. It really was something out of nothing, wasn't it? So maybe that's Arteta's opinion now that, you know, they have been the better team, but it's something so simple that he may think that, you know, you've got a bit of a fortune to earn a penalty kick so cheaply. And Palace are still totally in the game. They've still seen more of the ball, though, of Arsenal, penetrating that third of the Palace defence. But yeah, to allude to the point you made earlier, that, of course, they didn't really make any changes. โอเดการ์ดโอ้โหยิงไม่ดี They were winning that game, so maybe Roy Hodgson was happy with the shape of the team. He felt that they were comfortably dealing with a potential Blades comeback. But they're trailing this match, and they've still got a decent chance of getting back into the game. And if it continues this way, because Arsenal are just trying to snuff out the game now, aren't they, with a bit of time wasted, a lot of possession kept in these awfully coloured kits. So you just assume there must be a change on the way, but it's not a strong bench at all for Roy Hodgson. That could be one of the reasons why he opted not to utilise more than one player from the bench last weekend. สวยเดคไลท์ได้เดคไลท์มานี่กลางแม่งสมูทขึ้นเยอะเลยอ่ะผมทีเด็ดจัดเอาแวดคือมันที่หาไลท์ Just doesn't seem to have the same energy levels as his teammates around him. I mean, Raksaki's a youngster, not much Premier League experience, but got 15 goals at Charlton last season. ค่อยๆทำไปเรื่อย But he's someone who, you know, has a little bit about him potentially. But yeah, there's not much in terms of attacking intent to bring on. As Martinelli now is coming forward down the left for the Gunners, he shifted inside towards Tomiyasu. Tomiyasu to Odegaard. Odegaard tries to go back out to the left. It's been blocked away, but Palace player just roll out for a throw, which Arsenal allow it to roll out. They're happy to see just seeing that Roy Hodgson is ushering his players to get forward, to get tighter. They're not really listening. Yeah, he's remonstrating with his own players, but I don't think I've seen a single player of either team from the bench warming up along the touchline, especially not in this second half. Maybe in the first if you're just trying to keep your legs warm, but. เนี่ยไปแล้วเดคไลท์โอ้โหดูเล่นดิครับดูเดคไลท์เล่นดิที่เด็ดจัดนิ่งเลยอะโอเดการ์ดนี่ครับออกไปทางซ้ายไปที่ฮาวเวิร์ดโทมิ Edouard was never getting on the end of that one, and it goes comfortably towards Aaron Ramsdale. We're just seeing on our สวยโอเดการ์ดโอ้โหจะให้ไปซ้ายไปไม่ได้ South London, Matthias França. Looking on, he said he's injured at the moment. He's not ready to play yet, but he's the exact kind of player you want to bring on from the bench now. Whilst he doesn't have that experience, he will definitely be a live wire to an Arsenal defence, but it won't be. Yeah, Arsenal coming forward down the left though, ball in behind. Oh, there's a late slide challenge, but still trying to get a shot away with Nketiah, but it's blocked away. Picked up by โอ้ฮอตสันนี่แม่งอายุโคตรเยอะเลยนะเพื่อนๆบอยฮอตสันเนี่ย76 in the end. Mention the inexperience there of Franca to come on, but obviously next to him as well was Will Hughes, the more experienced player in midfield, who does have a pass, does have a goal about him, but he's also on the injured list. So some key players you do wonder with Palace, if they get an injury to Eze, if obviously Elise is injured at the minute, there's a lack of attacking options. But that effort there from Havertz just snatched at it ever so slightly. Yeah, and from the angle that we have, I mean, we saw Ramsdale planted to, Johnston planted to his spot,
but it went way wide in the end. We're looking at a second yellow here, though. Tomiyasu has just... And it's out of absolutely nothing, I have to say. It really is. Tomiyasu has received a second yellow card. ไป It's a tactical foul on the half. โอ้โหเอาเอ็นเกเทียJust the ball went over the เอาฮาวเวิร์ดยิงไอ้เหี้ยเอาหน่อยฮาวเวิร์ด beyond the Japanese international. อืม Brought him down. It's so cheap. I mean, both yellow cards are so cheap, aren't they? You got the time wasting one. I mean, Ayu doesn't even touch the ball. It's a long ball forward over the head of the two of them. Ayu tries to get there. He doesn't. เอาหน่อยฮาวเวิร์ดอะ Arteta's furious at the decision. There's not a huge amount of contact, is there? But he's put the arm Well, exactly, on the I think hip, the intent. and any contact, the player will go down. And because it's on halfway, and Ayu's going to be running down the right-hand side, he stopped an attack. Yeah, I mean, ตรงนี้เรียบร้อย protest. ไอ้เหี้ยโดนใบแดง It's a yellow card, and like you said, the first. เนี่ยเล่นพันนี้ไงเป็นไงล่ะ I mean, that's really come back to. ป่วย Wow, what a chance for the Eagles now. Yeah, and he's got a real long walk to the Sellers Park tunnel. But, I mean, Arteta, he's obviously tinkered with his back four, hasn't he? The Crystal Palace fans just waving him off, I'm sure, as he went all the way down that main stand. That เหี้ยไม่ควรไปทำอ่ะ the same gesture. Tomiyasu, he's now played across the entire back three positions for Arsenal. More often than not on the right side. He hasn't. Ben White can play on the right side. He hasn't. You got Thomas Partey there. Tomiyasu's on the left. He's been exposed a few ป่วย times. เล่นมึงก็เล่นประมาทไปทุ่มแบบช้าๆเสียหาย They're immediately making a ปักหา change. Is going to come on. Palace are taking the ห้า free ซาก kick. Interesting to see who will be coming on for the time. แล้วทำไงอ่ะทีเนี้ย It's back six at the moment. ต้องถอดคนนึงอ่ะ Emergency wing back on the left. Kai Havertz is almost another wing back on that left, and then Bukayo Saka is on the right. Yes, at the minute it's just get players in there and trying to stop Palace and get the change on as quick as they can. I mean, I would suggest it's probably going to be Martinelli or Nketiah that will be coming off, but have to wait and see. Is the Palace trying to make the most of their advantage now? Is Ayu coming forward down the right-hand side, trying to get a little bit of half a yard? Does well to get past Havertz, but then then the arm comes out and stops Havertz, so that will be a free kick to Palace. I thought the official there then the way Ayu reacted it was as if he given it against him, but will be a free kick on the right hand side. นี่ครับกาเบียลนะครับต้องลงแล้ว And with that we've gone past the midway point. 69 minutes over, well past the midway point, but the red card will add some time on, as will some of the time wasting. But Palace 0, Arsenal 1. Ben will take you through to full time as a change is made. Yeah, Brazilian Gabriel Martinelli making way, sacrificed by Mikel Arteta for an extra man in defence. That man แม่งสบายๆเฮียโทมิไปเล่นโง่ out of the Arsenal lineup. They've had defensive reinforcements in the window. Now it's his duty to keep this clean sheet alive. Ball whipped in by Eberechieze towards Jordan Ayew, and he got a clean volley on it. I think it's hit William Saliba as it was making its way towards Ramsdale's goal. Unfortunately for the England keeper, it took all of the sting out of the strike from the Ghanaian. I'm going back to that red card. I just can't believe it, because only a few minutes before that, we were just saying that the sting has been taken out of the Palace intense. Roy Hodgson looked furious at his team. They weren't latching onto this controlled Arsenal possession. And all of a sudden, it's a long ball forward from Palace, and they've just had a lifeline to get back in this game. They're making a change. ครับกาเบียลมาเตลี่นะครับ ออกนะครับไม่เป็นไรหนูโถพักหน่อย Again, they'll argue, they'll say, oh, it's not a red, but you know what? It doesn't have to be a leg break or anything like that for a red card. It's 2 yellow cards and there's two stupid yellow cards. And the first one, I mean, completely deserves for me to go off in the end because of that time-wasting one. I mean, the referee, a minute before, had said no more. They've done it again for the third. He's got yellow carded. The second one, he's just been caught out. Yes, there's not much contact, but he makes a little bit on the side of Ayew on the hip, and he goes down when he feels it. You know, again, it's a yellow card in terms of the position and where they were trying to attack, but it's just stupidity, really, from Tomiyasu. Takore now, good ball forward towards Ward. Certainly extra wind in the sails of Palace now, as they have a man advantage in outfield positions. พาเลก็ต้องเปลี่ยน Jeffrey Slupp, it won't reach the Palace number 15, so it's cleared by Arsenal. The gameplay has entirely changed now. Arsenal, as soon as they get the ball at their feet, they're thumping it into Palace's defensive half. Every single Arsenal player behind the ball. Eze does brilliantly to get around
Martin Odegaard. Rice tries to put the squeeze on him. Decore, good 1-2 into Eze. Edouard continues his run, chooses not to find the Frenchman. Instead, Eze goes out wide towards Jeffrey Schlupp, gives it back to the Palace number 10. Mitchell makes a run forward. He was in an offside position in the end, I think. So Eze keeps hold of it, gets around Rice, gets around Partey in the end. What brilliant dribbling from Americi Eze. And he's gone down. Another one. It's another appeal for a penalty. Not given. David Coote has now obviously said for Brazilians to hold on, but then flip that with Thomas Partey, who was immediately asking for a yellow card for diving. If it is to be that, it's a real shame because Eze does absolutely fantastic. 20 นาทีครับเพื่อนๆเนี่ยเขาสบายใจไม่ต้องมานั่งเครียดอีกดูดิเพื่อนๆมันใช่ไหมเนี่ยไอ้เรื่องไว้เนี่ยที่เราต้องมานั่งเครียดเนี่ย He gets around Rice, he then gets around Partey, he just hits his right ankle, and then he runs into the leg of the Ghana. It's not going to be a penalty. I think just because there's a slight touch from Partey. He doesn't know anything about it, the Arsenal number 5. But just because of that, maybe just standing his ground. There's a cynical little clip in the end and he moves his foot away. It's a really interesting one. But I think David Coote signalling a throw in, so no penalty awarded. But that's brilliant from Eze. Yeah, it is brilliant. It's like it's just slightly disappointing at the end because it's more Eze. I think he knows he's lost control of that ball and he more falls into the legs of Partey because they're there. There's something to knock into. There's something to go over, and he's done that. So yeah, it's disappointing in that aspect. But the footwork. I mean, being a defender and trying to mark him. I mean, Rice was there, but he couldn't stick with him. He's just so tricky. Such a good player. You'd like to see that bit of the game stamped out, but they are going to make this change now, Palace, as they try to get going. They try to get some attacking intent there, but we've seen there it needs to go to Eze to make things happen. Yeah, Nauru Ahamada coming on, the Frenchman, 21 years of age, signed from VfB Stuttgart in the Bundesliga during the of this year, I should say. And yeah, first change for Roy Hodgson's men. We've only got about a quarter of an hour or so in the at least in the regular 90. We've just seen the stoppage with the VAR intervention. Chat really between them and David Coote, and then the substitution. Tie that with some time wasting. I think we're going to see a fair whack of added time in this encounter. But we've still got so long to go in this second half, with Palace certainly on the front foot now. Arsenal really sat in every player in their own final third now, let alone their own half. As it's sprayed to the left flank for Mitchell. The miscontrol falls to Partey. He lays it off for Declan Rice, and once again, it's so direct from Arsenal. You very rarely see it, do you? Not least given that Eddie Nketiah, I think he did brilliantly in the first half as a hold-up striker, but they were always played along the ground to him to use his first touch. Now, I can't remember the last time he touched the ball. No, and it's not his style, is it? It's, you know, long balls upfield, but at the minute it's just ตากูเครียดเลยแล้วทำไงอะทีเนี้ยเอาเพื่อน because Palace are on the front foot. It's very, very difficult at the moment, but I think they're just going to have to stick in Arsenal for the last 15, 16 so minutes plus stoppage time. They might get a couple of breakaways, but generally, I think this is probably just going to be whether Palace have got it in their locker to unlock this Arsenal defence. Yeah, it's a real backs to the walls now, isn't it? I mean, they still dominate possession, Arsenal. 64% compared to Palace's 36, but you just assume that's going to rise and rise in this final quarter of an hour. Eze trying to get a space away on the edge of the 18-yard area, but แคนไลท์ช่วยๆหน่อยในแคนไลท์เอาหน่อยนะช่วยๆเพื่อนๆหน่อยช่วยน้องๆหน่อยอาจจะเหนื่อยเลยนะในแคนไลท์ We just said that I can't remember the last time he touched the ball. He's done brilliantly there to keep the ball in Arsenal's spell on the break, trying to get ahead of Lerma. Cynical foul by Lerma. He sort of ran across Nketiah to get towards the ball. We haven't seen David Coote go into his pocket yet for a yellow card. Brilliant play from there. Yeah, very good play. Like we said, we just mentioned he hasn't been involved, but then gets the ball runs. I mean, that should be a yellow card because he's over halfway. He's going to cross Lerma, and Lerma knows what he's doing. And to be honest, there's more. Not that I don't think Tomiyasu's second foul was a yellow, but there's more contact in that one from Lerma than there was in Tomiyasu's and Ayu's. Long ball forward now from Aaron Ramsdale, but Partey, the most advanced Arsenal player on that occasion, not willing to latch onto that one. So back in Crystal Palace's possession as Joachim Andersen charges forward. No Arsenal player willing to press on. It's flat midfield now, isn't it, with Declan Rice and Kai Havertz in there. I mean, he was already playing deep when they had 11 players on the pitch, the German international. But now he's instructed to be a bit more defensive, close the gaps as Palace try to find them. They're going to be always trying to get Eze on the ball, which he duly receives now. But a poor ball comes the way of Thomas Partey. He again sent it down the line. No one in an Arsenal shirt anywhere near that one as Sam Johnston
picks it up. There's plenty of excitement left in this game, but I ought to say maybe the next games for both of these two teams. Palace will remain in London, but they'll travel to the west side as they will face Brentford next weekend. As for Arsenal, it's another London derby for them, as they will be welcoming Fulham to the Emirates Stadium. Margehi now. Good ball forward towards Edouard, who drops deep. It looks like both he and Jordan Ayew were a bit more narrow now as a front two, but they couldn't combine all too brilliantly there. มาหรือยังเลยครับพี่ก็โดนใบแดงไปคนหนึ่งครับพี่โทมิคงจะไม่ได้ลงแล้วล่ะพี่ทอซ่าแล้วโทมิเขาโดนใบแดงไปไงป่วยเดี๋ยว10 คนนะอาร์เซนอลน่ะพี่ I think Arsenal would love to get the ball out as it swung in from Palace just over the head of Jordan Ayew. Mitchell will just about keep this in. He's got support there with Jefferson Lerma, who may use his left foot for this cross. He shouldn't have done, as it was a terrible ball in, cleared all too comfortably by Ben White. Now to Eze, to Corey, now Anderson. Plenty of passes for Roy Hodgson. จอร์จินโญ่ลงครับพี่ทอซ่าไม่น่าจะได้ลงแล้วล่ะหรืออาจจะหลังๆเลยครับเอาไว้รอส่วนกลับเอ็นเคเทียโอ้โห It's the first time that the ball has been out of play per se in a good few minutes, and it's going to be such a welcome one for Arsenal. Eddie Nketiah once again being brilliant on his own up top. I mean, he's on the edge of his own area, but he's the most advanced Arsenal player there. It's cleared by Arsenal. And he just throws his body between Joachim Anderson and the ball. Anderson gets a fair kick on him, and it's going to just take this thing out of the game. Really good play, brave play by Nketiah. He knows he's probably going to get a bit of a whack, and it's exactly what he gets, but he just stops the play, gives his side a bit of a breather to go for. But it's just been, it's been so much possession for Palace since Arsenal went down to 10, but just not getting good ball into the box, and they don't seem like they want to whip it in either. No one seems like they want to get on the end of it early, unless they just basically throw up an Anderson or a Gay, someone like that. Get them in the box if you're going to, if you're going to whip it. ไปแหละเครียดจริงๆเหยียดเทีย The little give and goes, the turns around the corner, getting behind, but Ramsdale, he's not anything to do. เอาหน่อยเว้ยได้13 นาทีเว้ยอาร์เซนอล It just lacked that goal. Tough on his own up top. Not in his place is the Italian Jorginho. No striker now for Arsenal. นะครับเป็นจอร์จินโญ่นะครับลงมาแล้ว Saka could go there, but really we could just be looking at two banks now without a single striker. Just really squeezing any potential space. Kai Havertz is another option. In fact, he's the more advanced. Saka's on the left wing now. Odegaard sort of behind the two of them. It's a good chance. เอ็นเคเทียโอ้ยเอ็นเคเทียออกครับเพื่อน This could be one of the first times he's in the Crystal Palace 18-yard area. He presses on Sam Johnson. Good ball though from the Palace keeper towards Joel Ward on the halfway line. He's got Saka for company. Does well to get around him, but it's a heavy touch from the Palace captain. He can't believe the decision has gone against him for an Arsenal throw-in. But good play. I'll bring it back to Havertz now, though, because, of course, we never really knew his position at Chelsea. He would lead the line so often, and he just didn't get anywhere near enough yellow cards, because we've seen a replay as Tomiyasu's first yellow card, the replay where they're time wasting. Havertz wastes more time than Tomiyasu. But David Koo gave that warning. So back to what I should have said in the goal-scoring pedigree of Havertz. It never really got going at Chelsea, but for the last 10 minutes, albeit with a man down, he's got a chance at least to show his worth further up the field. Yeah, he's a tall player, isn't he? So in terms of he's someoneเอาแวด get the ball, he will challenge for it aerially. He's got a good chance to win it. Someone maybe to hold it if he can, but yeah, it's a chance for him to show his versatility, his flexibility. I think that's why Arteta got him, because he kind of wants to play him predominantly more as a dropping midfielder. I still think it was far too much money to pay for Havertz, to be quite honest, for someone who hasn't got, I feel, the end product or the goals and assists to warrant that money. But Arteta's obviously seen something in him and his coaching staff, and they've gone for it. But it'll be an interesting one come the end of the season. Yeah, 75 million euros for the 24-year-old. Still got a few years before arguably reaching his prime. So there's certainly room for improvement. I mean, his signing is part of what is just shy of $250 million spent by Arsenal in this transfer window. The chunk of that coming from 3 players in Declan Rice, Havertz, and Jurrien Timber, of course, who is out now with a long-term injury. Now it's with Palace once again. Edouard trying to wriggle away from the Arsenal defence, but a heavy touch comes to Thomas Partey. Now we can see maybe the striking responsibilities of Havertz as he does well to chest it down, lays it off to Declan Rice. He sends it to the wing where Bukayo Saka brings it into Palace's final third.
all the way back with the Jorginho now, clearly brought on just to really snuff or keep possession, really snuff any potential Crystal Palace press. เอาครับเพื่อน But, Ahmada does 10 well นาที there, เว้ย one of his first few involvements to send it back down the line for Jordan กรรม Ayew. การพรีเมียร์ Jordan นี่ Ayew, ห่วย he's แต่ a จ cracking ริงๆนะ game. เพื่อนๆนะ He wins a lot of fouls, doesn't he? แต่เราทำไงได้ครับเราก็ต้องดู Sometimes maybe he throws his body into defenders กรรม to การ win. นี่แม่งออกกฎมาแบบช่วยตัวเองอย่างเดียวเลยไม่เคยแบบ He's certainly been doing that this evening. I mean, ไอ้นักเตะเลย which resulted in Tomiyasu getting his second yellow card. He keeps winning these fouls. He just puts the pressure on continuously. I'll get James' thought in a second though, because they are still coming forward at Palace with Jordan Ayew. Lays it off to the right wing for. เอาเดนไลท์ They send it back in the end. ไปเว้ยบุโย Range ball. They're doing well to just keep it in the final third though. Decore, heavy touch from the captain Ward, and Arsenal do just about enough. ค่อยๆไปตีไป Again, straight back to Sam Johnston. Immensely frustrating Yeah. watching this because you just think, get a ball in. Good positions, you worked it out wide, bit of space to pick your man or just get it into an area or zone. เดี๋ยวประท้วงไม่ผู้ตัดสินบ้าบอคอแตกเนี่ย The left flank for Terry Mitchell, but a good tackle in the end from Thomas Partey, who is of course playing out of position. Not a natural right back in any sense. Often plays in a defensive midfield position, but maybe that's giving more lease, more responsibility to Declan Rice. Of course, the Arsenal record signing, who's had a good game really, but got forward on a few occasions, but certainly in the second half been a bit more defensive minded. Crystal Palace just making their second change of the evening. It's going to be the 49, Jasurin Raksaki. As you said, James, he scored plenty of goals in League One last season for Charlton Athletic. ไว้กูหวดขึ้นเลยเวนเอ้ย To perform in. He certainly knows where the net is. He's got about 7 minutes of regular time, easily 700 dollars. Eze whips the ball in, cleared out by Gabriel, and as far as Lerma heads it towards the edge of the D. Defensive play though from Declan Rice, I think that is, to just clear it out. I mean, he's not happy with Martin Odegaard there. Not all too sure why, because the play from Arsenal for the last 20 minutes has been to just clear it anywhere. Perhaps Odegaard wanted to bring something forward. Yeah, or I don't know whether Rice is having a go at them for not closing down that cross initially, but it's a brilliant ball in from Eze. You know, it's just right on the money. You just want someone to attack it. Palace once again reaching the final third of Arsenal, but they've got so many defenders on the edge of the 18-yard area. Good ball to Mitchell though, on the overlap is Eze. Under pressure from Ben White, he might give it back to the Palace number 3 to whip a ball in with his left foot. Gets around Thomas Partey, no he doesn't. Challenge. Look for a second that he did. It is a great challenge, isn't it, James? Because Mitchell seems to gain a yard on the Ghanaian. But a late challenge, one that if he had missed would have been a อะไรของมันวะกรรมการ free kick opportunity. Nonetheless though, it's a good tackle and it's going to be a Palace corner. Yeah, chance for a set piece. Every set pieces could be one of สวยได้แค่ไลท์ try ไอ้ห่า themselves back on level terms, but no one seems to want to take a shot for Palace. Yeah, Anderson and Lerma, to name but a few. It's swung into the near post, but cleared out by Arsenal. Not really all too convincingly. They finally get it a few yards further forward. Edouard on the edge of the area now on his weaker left foot. Good 1-2 though between him and Decore. Heavy touch. Half appeals from the Palace fans behind them, but really, if anything, he was the one to bring down Gabriel in defence. It comes to Saka, does well to get ahead of Ahmada, but no support forward. So Wacky Anderson can drill it in. Cleared out by Arsenal. Half chance for Eze to pull the trigger there, but it just didn't fall to him kindly. Good tackle from Martin Odegaard. Gives it to Thomas Partey. Great pressing from Palace though. Partey was sent down a blind corner there really, and he had no option but to clear it out for a throw-in. I said earlier on there was about 36% possession for Palace and 64 for Arsenal. That was shortly after the red card. In the last 15 minutes, it's been 80-20 as the ball whipped in. Oh, it's a free header. It's a real free header at that as well. He's got a good 3 yards either side of the Arsenal defenders. Odson Edouard. Good ball in from Tariq Mitchell. It is a poor header in the end. It's almost more like a flick on, because it just goes trickling out for an Arsenal goal kick. He's got to get that on target because he's in acres of space. Yeah, 7K แทงไปโดนใครอะเปิดไปอีกแล้วอู้เอเซ่เสร็จเหลี่ยม หวดอย่างเดียวเลยเพื่อนๆไอ้เหี้ยอะไรวันนี้อาร์เซนอลกูเครียดเลยอะไรเนี้ยใจเต้นตุบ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  his head back and try and sort of flick it towards goal, but he just does not make the contact required. He should at least hit the target and give Ramsdale something. โอ้โหไว้พลาดแล้ว Some pressure from Palace, but Ramsdale's not had a save to make in this second half. 87th minute โอ้ now. ไม่เป็นไรไว้โอเคฝากเพื่อนๆด้วยนะครับเข้ามาแล้วนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อย All the difference between the two teams. Arsenal look to be making a
a double substitution when the ball is next out of play, but Palace are certainly not going to try and waste this next attack. One of many as Mitchell whips it in, hits the face of Thomas Partey. 5 นาทีเว้ยก่อนทดเวลาเว้ย A few yards further away from Ramsdale's goal, still with Palace though. Gehi now into Anderson. Lots of space for Ahamada on this right flank. Good ball forward for Jordan Ayew. Can he lay it off? He opts not to. Gives it out now to the youngster Seki. Now into Jordan Ayew. Heavy touch though. So many scenarios like this. Good tackle though from Jefferson Lerner as Arsenal were trying to get a break. เรารับได้อยู่แล้วโถอานอนต้องทำไม่ได้เราจะก้าวไปเป็นแชมป์อ่ะเราต้องแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าให้ได้ Thomas Partey, good ball forward to Jordan Ayew, keeps finding pockets of space, one-on-one with Ben White. Can he drill it in? He can. It's deflected, cleared though. Nearly came in the way of Odsonne Edouard, but I can't see who the Arsenal defender was that cleared it. It could have been Gabriel. It seemed to be stuck under his feet for a moment. Maybe William Saliba before he eventually cleared it. สู้อาร์เซนอลเอาหน่อยเครียดผมแล้วเครียดจริงๆครับเพื่อนๆพูดตรงๆ Can he pull the trigger? No. Too many bodies in the way. Further wide now for Ahamada. Can he swing it in? He can. Cleared by Saliba. But in the end, I think that might be a shove. No, the referee keeps play on. It was Raksaki that kept it alive. Just left a little shove on the Arsenal man as the ball is whipped in again. It's just taken off the head of Jordan Ayew. I think it was a clearance from William Saliba, wasn't it? Because again, a Palace attacker found space. Jordan Ayew has got it again. It is relentless pressure from the Eagles. Ayew now 20 yards from goal, plays it to Jefferson Lerner. 89th minute we're about to tick into now. Ahamada, now Raksaki gives it back, poor ball, and it goes straight to Bukayo Saka. He does brilliantly. Wins a free kick as Ahamada, well, he knew that he was never going to get to that ball. He just brings down Bukayo Saka, and the seconds will tick by. You'll get your double substitution now. Mikel Arteta's men, it's Alexander Zinchenko. And I think it's Jakub Kivior, isn't it? So many defenders are coming on now. Anyone's guess as to what the formation could be. As I keep saying that he loves to tinker, does Mikel Arteta. Not making Odegaard is going to be one of them. Zinchenko, he might go into midfield. He has played there before. Outlet bar. Havertz, isn't it? Yeah. Saka off for Kivior. Odegaard off for Zinchenko. He couldn't get really more any like a Parker bus situation. บูโยซาก้าโอ้โหไอ้เหี้ยตรงเวลาหน่อย Palace haven't been getting in behind. Arsenal haven't allowed them. They've kept their defensive structure well. They've gone narrow when they have to. They forced them out. ครับเชนโก้ครับเควีออหูเย็ดเข้ impressive enough. Arteta will be, I think. เอากองหลังลงอีก2ตัว Eagles, you just get a sense there's going to be one chance because so close to that one before from Ayew when it was just taken off his head, but you just feel like there could be one more opportunity. มาตินครับกัปตันครับ I'm going for about 8 minutes. Yeah, we could be pushing double figures maybe, just because of how punishing they are of any form of time wasting. Now we will see in about 30 seconds time. Jorginho into Havertz, lays it off to Declan Rice. A rare spell of Arsenal possession. Now with Zinchenko, who is on this left flank where Saka was originally occupying. 1-2 between Jorginho, but it'll come kindly to Thomas Partey, who's now in a number 10 role. Ben White seems to be now operating as a fullback. I think Partey has drifted into midfield alongside Declan Rice. Good layoff, 1-2 between Havertz and Zinchenko, dispossessed though by Ahamada. We have ticked beyond the 90 minutes. Mark Gehi wins it back for Crystal Palace, sends it down the line. It's a poor ball though, picked up by Jorginho. Only 7 minutes in the end. I would have argued for maybe a couple more perhaps, but maybe the punishment's enough being a red card for Tomiyasu. The time wasting the first time, asking a cynical foul for the second. But as it stands, เนี่ยครับซาลิบามาเล่นฝั่งขวาแล้วJorginho every opportunity of Manchester City. 2 wins from 2 for the citizens without conceding a goal, of course, as well. So this would be of vital importance for Arteta's men as they certainly will aim for another title race. But as I say, very, very early stages. Zinchenko loses out on that one. Ahamada wins the ball back. Sliding challenge from Sheikh Toure. สวย That's going to be a yellow card ดิคันไลท์ for the Palace number 28. It was a loose ball, wasn't it, really? ดูดิมึงฮาวเวิร์ดเทียงโก้บี้ไปบี้ไปแต่มันเล่นง่ายโอ้โหเนี่ยพอมีจอร์จินโยมาปุ๊บอะ At least he's shown, a bit of willingness to try and get forward.
quite a lanky player who's got a good stride on him, and it's not the. to bring fresh legs on. The trust remains with the players that are on the field at the moment. One of those being Jordan Ayew, who's looked impressive in this game. Just gets a yard of space ahead of Kivior, but he's looking for support and he's not got too much in the way. Ahamada now hogging the touchline, plays infield to Doucouré, most recent player to go into David Coote's book. Now with Aberichieze under pressure fromเอาเว้ยเอาเว้ยเวลา7 นาทีนะครับเพื่อนๆล้ำหน้าอีกเอาหน่อยเว้ยเอาเว้ยอายุ5 นาทีช่วยกัน5 นาทีช่วยกันโอเคเฮ้ยเอาว่ะ4 นาทีสวัสดีนะครับพี่เพื่อนทุกคนเข้ามาแล้วนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้หน่อยฮาวเวิร์ดฮาวเวิร์ดฟาวอีกโอ้โหโอ้ยเตะทิ้งโดนไปเหลืองเลยฮาวเวิร์ดไม่มีอะไรกาเบรียลสวยเออโอ้ทีมสปิริตสุดยอดหัวดก่อนเอาแวดเอาเอ้ยเฮ้ยโอ้โหเกือบไปเฮียเกือบไปแล้ว
เดี๋ยวต้าบอกโอ้โหเกือบเครียดกูอืมเฮ้ยเหนื่อยเลยเพื่อนๆดูบอลแต่ชนะก็หลับฝันดีอ่ะอย่าโดนอย่างเดียวอ่ะไม่เอานะเออไอ้ห่าเหนื่อยอ่ะดูเหนื่อยจัดอ่ะเพื่อนๆเอาไว้สู้ๆเชนโก้เชนโก้เปิดไปแลมเดลอืมแม่งมีโอกาสจะเป็นปาเต้ด้วยนะที่เป็นแมนออฟเดอะแมตช์อะเรียบร้อยครับเพื่อนๆนี่โอ้โหอืมอืมจบว่ะเหนื่อยพูดตามตรงเลยโคตรเหนื่อยอะพี่วันเนี้ยพวกพี่ๆครับโอ้โหเหนื่อยเหนื่อยจัดแต่วันนี้ก็ยังชนะไปได้นะครับพี่ๆโอ้ยก็ขอบคุณมากนะครับที่รับชมกันจะตี 4แล้วเดี๋ยวเราแยกย้ายกันนอนดีกว่าพี่ก็หลับฝันดีนะครับพี่ๆทุกคนบ๊ายบายเจอกันใหม่คืนพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้เจอกันเวลามา5 ทุ่มนะเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์คุยเรื่องฟุตบอลนะครับคุยหลังเกมนะคืนวันพรุ่งนี้เวลาประมาณ4 ทุ่มถึง5 ทุ่มอะครับเดี๋ยวแจ้งอีกทีหนึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาคุยหลังเกมกันกับเพื่อนผมอีกคนหนึ่งนะครับก็ขอบคุณมากนะครับพี่ๆเพื่อนวันนี้ราตรีสวัสดิ์ครับบ๊ายบาย